Koj tsis paub tias yus tsom lub maiv no yus nab ces tus nyuj tod nyuj los yus tsis pom. Kav ntiag twb kav li. Tau pom kub los. Thiab tag kis sawv ntxov los thiaj li tsis sab thiab ib pliag mas tag thiab ne. Kuv luv luv tsis paub ncaws li. Lawv niag tsis luaj koj niag. Nws tsis kav thaub li thiab ntag lauj. Liam cas liam thiab. Nyuj loj nyuj laus rau tsis zoo saib mas me nyuam nyuj, me nyuam nyuj. Nyuj laus nrau tsis ntev os. Dab tsi nws muab ncaws tod ntua tag kuv tsis nyoog li. Tag es poob kiag qhov twg de thiab, thiab tsis ncaj. Nws zoo me dhau na, nws luaj na. Nrau tsis paub npau taws li nyuj yog. Nrau tsis paub npau taws nrau ib tug nyias nyob nyias mas rov nrau dua. Nyuj kub luv thiaj li xwb, nyuj kub ntev tsis ua li. Nyuj nrau tsis paub npau taws yog twm mas tsis txho li os koj na. Ib chim tawm hauv kiag tej ua tuaj tooj. Nim no siab ntev tshaj, cov tsis tuav no tsis nkaus li no. Qab nrau mas tsis nyoo tawm li, txaj cov loj tshaj nws muab nws ua yau lug mas thiaj tawm. Zog li tus pem no los. Tus pem no mas yuav tos lub sib sib ua. Yuav nrau zog ib yam li koj mas, tsis txhob thaub tus na zog tag no ib teg laub lug li yam koj nrau zog. Nrau ne koj tsis ncaws ne kuv ho tsis ncaws li thiab no. Nrau zog kiag ntawd koj seb ua ib pliag mas nrau ib txha koj tag nws qab mas mas li. Yeej npuab ti tsawv thiab ne yom. Ti tus ko ti. Cov npuab npuab no yeej tsis tshua ncaws. Tsis txav li thiab. Txawj mas ua lub lem dab no yeej dhia ncaj. Lub ko tag zog los thaum pheeb ko. Nyob saum tus ntswg, nyob saum tus ntswg, nyob tus ntswg pas ntses na. Hais rau me nyuam yuav quay phim nyob na koj quay na. Kuj pom ntau mas tim tus txawj nrau thiab. 10 ntau puv os. Niam dub mas khav nyob nqes hav nws muab rau ib phom nws lawm dab mas laub ceev dhau niam dub. Npau taws cab kiag los tom zeg liaj nrau tsis mus kiag nrau, ib sij hawm niam dub kub tawg tag niam dub ces tawm tiav. Tsis ncaws, ncaws mas tej zaum nrau tsis ntev lawm. Tsis mus li os, tib ntswg no koj na. Ua, ua, nrawm cas thiab li yog. Cov nrau nrau kam ko yeej keej os. Cov tsis tau nrau kam tias mas lem dab no tias mas nws cug tsis tau kiag, cov tsis tau txawj. Txaj li mas, yeej no thiab. Tab mus deb li no mas yeej heev nrau heev ntau, tej tug mus deb yeej tsis kam nrau li no. Ua, li thooj ntag li lub no. Lub ib yam tab sis lawv niag siab zog. Niag dub tsis tshua ua mus, dub mus thaub. Nws dab tsis muab ntxuav. Kuv lus no cas li yom.